A rhywun yn y dorf yn gweud, o, his boots come off, oh, but his foot's still in it. A nhw'n gweld e'n, ar amser na... So ti'n mynd clywed na? Nhw'n gyd moyn clywed, bod ti'n cerdded o. Ie. Mae'n rhaid i beth hages fan hyn yma. Ond un o'r pethau, mae'n tasto'n ffein. Ond so dim ond gofyn y bwyty gormod o bwyty fe, ti'n Na. Na, syth mewn y geg. Dim pethau sausages, so dim ond gofyn fel nhw'n cael ei wneud, ti'n Na. Dim eisiau gofyn hefyd. Mae'n tast wahanol yna. Sgwr neis. Mae'n ymwneud. Bywyd rygbi fi oedd e'n fel rollercoaster. Achos, ti'n ennill gêm, ti'n colli gêm. Ond mae'n siap o ti fyd, nid yw e? Fi'n credu, ie. Yn y dechrau, o'n i'n crwt ifanc, so oedd e'n galed i cymryd. Wrth gwrs, i mynd mewn i'r calfan Cymru, oedd e'n ffantastig. Ti'n chwarae'n Cymru, oedd y peth gorau sydd wedi digwydd i fi, yn y byd chwaraeon. Ond o'n i'n crwt. So, ar ôl na, sgwrs i 3 cais yn y 6 lag gynta, o'n i'n meddwl, reit, hon yw'r gris fi nawr, fi'n iawn nawr am sbel. Pryd dath Steve Anson mewn a just dropo fi syth o'r tîm, achos o'n i'n ddim digon mowr a ddim digon grif i wario yn y safle yna. Ni'n meddwl, wel, aros myned, fi wedi wario i Cymru, fi wedi sgwr i 3 cais, eitha llwyddiannus. A nawr, mae'n bigo Alfie a David James a boys fwy o seis na fi. So oedd yna rili galed i cymryd yn y dechrau. Ddim problem fi, achos o'n i'n es i bant, o'n i'n gweithio yn y gym fwy, o'n i'n cymryd proteins a beth yn rhoi i pwysau arno, ond o'n i ddim mor gloi, o'n i ddim yn siarp, a hefyd colles i tymach a hyder hefyd, achos o'n i ddim wario 2 castell nedd, achos o'n i wedi rhoi gormod o pwysau arno. Ie. Oedd e'n really tough. Ti'n beth wyt ti wedi ni, a beth o'n i'n neud ti unigol mas ar y ca, o ti'n siarp, o digon o hyder i ti cymryd bobl mlaen, os ti'n colli hwnna, achos beth yw'r pwynt fod na? Ie, yna beth oedd y pwynt, i dechrau, o'n i moyn just profi i Steve Hanson, o'n i moyn wario i Cymru, a oedd e ddim y peth cywir i wneud. Peth cywir oedd i just mynd bant, gweithio ar y gêm fi, a gobeithio yn y diwedd profi Steve Hanson yn gywir. Ond oedd hwnna wedi cymryd 2 blwyddyn i fi. Collis i tymor bron gyda anafiadau, achos o'n i'n rhoi pwysau arno. Oedd hamstrings yn mynd bron pob gêm dy fi. O'n i ddim wario 2 castell nedd, a ddim blwyddyn hanner rili galed. O'n i'n sôn yn y stadiwm, y gêm Cymru Yr Alban. O'n i ddim yn y calfan yna, achos o'n i mas gyda anaf, achos ni'n trio rhoi o pwysau arno. So, ie, oedd e'n rili tough, ond penderfynus i ar ôl na, reit, just paid y becsom Gymru, paid y becsom Steve Hanson, just neud beth o'n i'n neud, ond fwy o fe, cyn wario i Gymru, a just gweithio ar gêm fi, a na'r unig peth nes i. Doedd ddim science mewn na, gwaith galed, a just cadw pen, a o'n i'n lwcus yn y diwedd, ges i'r cyfle i dod nôl. Ti wedi byth gael gadael mas o'r tîm Cymru? So'n cofio ti mas o gêm? Na, golles i llwyth o gemiau, anafiadau, bydde llwyth o gemiau, anafiadau, a brwydro nôl o hwnna. Ond ges i ddim nhw wedi cael ei alw gadael mas o'r tîm, os o'n i'n ffit. Yn bell waith o'n i ware pan o'n i'n cweith yn barod i ware, ond a ddyn nôl o anaf, ond na, ond nhw wedi mwynhau gwylio bobl yn yn safle, achos cymryd cyfle i bopeth pan i'r lefel yna. Os o rhywun wedi sgori 2 neu 3 gais, sawl person yn ware yn ystod pan o'n i ddim yn ffit. Mae Cole i ware ar asgell, Simon Hill i ware ar asgell, Proctor y gros o'r wych i'r dde, Nigel Walker yn ware yna. Mae llwyth o bobl wedi ware yn y safle, ond o'n i byth yn enjoyo ni. Nhw gen i'n gret yn gwylio teledu pan o'n i eistedd gytre. Na, yn drwy sydd hwnna o gwbl. Na peth i weld, Chris ti yw e, a hefyd, os nag y tîm ware, mae'n rhoi cyfle i rhywun arall i cael gêm dda. Ar ôl Steve yn gadael mas o'r tîm, o'n i'n weld pobl fel Rhys Williams yn dechrau, dath Craig Morgan mewn i fe. Wel, sy'n ni yn Murrayfield, y tîm yn dechrau gêm na, Rhys Williams a Craig Morgan. O'n i'n cael ar anafiadau, o'n i'n meddwl, reit,
fel bydda fi'n gallu cyfnogi Rhys Williams neu Craig Morgan i wneud yn dda yn y tîm Cymru, achos o'n i ddim moyn nhw wneud yn dda. O'n i'n byth yn gwylio'r gêm a gweud, fi gobeithio bod e'n colli'r bil yn y tackle. So i fi oedd e'n rwyddach just i ddim weld y gêm. Yeah. Pan ni sy'n yn bigwr ni, doedd yna mas yn gêm, a dath John Feckler, safio dden yr fai. A John Feckler, doctor, fe oedd e'n nôl mewn ar y car. A wedodd fi, a mae rygbi wedi dy ffrindiau di. Wel, oedd e fel y môr coch, oedd pobl yn shifto bant, achos oedd y dron i'n pwynt ar y ffordd anghywir. A rhywun yn y dorf yn gweud, his boots come off, but his foot's still in it. A nhw'n gwedden, ar amser na... So ti'n mae'n clywed na? Nhw'n gyd moyn clywed bod ti'n cerdded to, bod ti'n redeg to, dim derfa. Ti'n meddwl am yr amser fyr, gallai wneud hwn, a wedi dechrau meddwl, oedd John Feckler yn gret, wedi dde, no, you'll play for Wales again. Ti ar y llwybr nawr, ti'n barod i ail sefydlu, a mwyn reit ar ôl wneud e. A wedi bydde'r bigwr i ddod mewn ar y car. A wedi dweud, you need to relax. Relax? Mae'n bigwr ni mas, A wedi dweud, no, you have to relax, I can't put it back in. A fel oedd Emyr Lewis, da fi. A wedi dweud, rengol, oedd marciau le oedd yn law wedi mynd mewn i ochr e, achos o'n i'n cytio so galed, achos oedd y rai fi, amlacio o'n i ffili. A fel, gyn nath e, fi wedi gwneud e nawr, I've done it now. O'n i'n gwybod yn gweud celwydd, ond nes i, a fel nath e hwnna, wbeth yn ôl mewn. A wedi dweud fi, it's like changing the gear of an old Morris Minor. Wbeth yn ôl mewn. A, ond beth o'n i ddim moyn oedd bobl jyst meddwl o beth i pethau ffynna. Achos o'n i moyn canolbwyntio ar y ware a beth i'n neud ar y car. Dim ond brwydro nôl o anaf o un araf i llall. Ond beth mae'n neud i gwerthfawrogi yw pan mae pethau yn mynd yn dda, mwynhau e. Achos ti'n un peth mas o ddim lliwarar agor. Mae'n natur chwaraeon. Ti'n weld, boys, y ddoi ni wedi wario gyda erbyn boys sydd yn rhywbeth wedi digwydd ar y car neu yn ymarfer, a nhw'n ffili wario eto. A fe ti'n weid, mae'n amser tywell pryd ti'n mas gyda anafiadau, ond mae'r byd yn cadw fynd, yn dweud? I mwynhau'r dynodau llwyddiannus, mae'n rhaid i gwybod beth yw'r fod i golli hefyd. Dim ond canlyniadau, fi wedi bod ar teithiau, mas o 91 i Australia, nhw'n gwybod mwynhau hwn. Mae'n rhaid ni newid sy'n ni'n pethau, Ond mae pethau fyna'n siap o ti. Mae'n siap o ti. Anafiadau, neu colli ffordd, neu bobl yn gweud bod ti ddim digon dda, neu bobl gweud ti rhy fach. Dyna beth sy'n siap o ni. Fel bobl a fel chwaraewyr. Mae'n neud ti'n gryfach yn dyn nhw. Achos ti'n dysgu hwnna hefyd, ti'n dysgu. Ni wedi dysgu lot fwy yn y byd rygbi o ddim yn bod yn llwyddiannus. So, methu tackle. Ni'n cofio methu tackle erbyn yng Ngwenia yn San Sebastian. Mae hwnna'n wastad yn poeni fi. Fi'n dal yn poeni amdano fe. Ond, o'n i ddim wedi methu lot o tackle o'r hwnna. Oedd e'n dyled wedi bod tackle eitha rwydd. O'r ochr, mynd isel, ond nes i uchel, hand-off, a yng Ngwenia. Oedd e'n eitha gloi, so oedd game over o'r hwnna. Oedd e'n eitha gloi. A collen ni'r game. Ni'n mynd mewn i'r yn y cwarteri, y cwpan Ewrop. So mae hwnna'n wastad yn poeni fi, ond Ond o beth, fi'n dysgu o'n bobl, pan ti'n ware, mae talent yn beth bwysig, mae gweithio'n galed yn bwysig. Ond yr ochr seicolegol, beth ni'n defnyddio. Ti'n wastad weld, os mae rhywun ni'n ware yn erbyn yn gweud rhywbeth cyn gêm, defnyddio ni hwnna. Ni'n ymateb i hwnna, rhyw sleit neu rhywbeth, bang. Got it.
A fi wedi dysgu hefyd bod ti'n ffili cael e ffordd dinan trwy'r amser. Na. Mae mywyd rygbi fi wedi bod lan fan hyn. Lan, lawr, twyd, enghraifft, colli erbyn Fiji. Na bywyd o, dy fe? Ennill y camp llawn, cael fish eitha dawel y blwyddyn ar ôl na. So, ti yn cael na, fi wedi dysgu na, ond a hefyd fi'n edrych nôl, bydd ddim lot byddai wedi newid, fi'n credu. Tywod, os oedd un foment dyn ni ail bydd ni'n mynd i wneud yw'r pan dath yn ysgwyddi mas gynta, Tracy bicycle kick yn Pale Road yn brifysgol. Na, not a good move. Yna'n regret mowr falle. Dim yn awr gorau. Diolch yn fawr. Lovely. Thank you. Diolch yn fawr. Thanks a lot. Nw'n gwneud digon dda i trial ei ni, twyd?